Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mahihiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mahihiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana,
dapat ng maaraman, dapat ng ganantabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmigan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataw ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Seven, six, five, two, Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV.
Bicolana. Nakikita ka. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi siya sira. Serbisyo. Asin Repa. Serbisyo. Asin Repa. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagka-aga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, siyudad ni Tabaco, Legazpi, and Ligawan. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, Good morning! Magandang umaga po, Sir Ruel Calyos, Ma'am Rems Doña Chavez, kay Papa Dan Rosales, Ohayog gozaimasu kay Madam Maria Elena Yamamoto, Madam Aileen, Ma'am Joy Casquejo, ohayog gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenas dias sa mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw kita ni Biyernes. Friday na tabi kita, Ma'am Joy. Opet sa 11 na po kita ngunyan kang bulan na Oktubre taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Orerestoryahan naman lamang kita kang mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kang sa indong lingkod, apuera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Satuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Kay Riz Buhay, good morning. Kay Sir Bong Sibilya, good morning. Kay Mosang Sayrid, good morning. Ingat katabi dyan ay. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, October 11, maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon iyan, dahil nanggad nindo tabi, serbong paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, wara man ki ibang maingat kan sadiri ta, kundi kita man sana. Kaya dapat ingatan tan sadiri ta. Yo! Duman po sa may mga kamunduan na sa moya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya masana po ang nakakaaram kaya. Tubod lang po kita. Magsarig po kita. Siyempre mga tugang, thank you Lord. Salamat Lord. Sa panibago na naman na aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Bala ka na tabi Lord sa mo ha. I-guide mo po kami kan samuyang mga gigibuhon.
Angani po day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa imo. Patawad Lord. Tao lang po kami. Patawad po kan samuyang mga kasalan. Pala ka na tabi Lord sa mo ha. Thank you. Salamat Lord. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ma'am Osang Sible, good morning. Kay Mark Angel Bueta. Maayong aga tabi Sir Idol. Naghigop pa lamang tabi nin pangpainit. Maurag pagpainit ngunyan sa labat. Yo. Sir Raul Bubier Villanueva, good morning. Mga tugang, live na live po kita sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay tiyan, kasaba ang satuyang mga tropa. Kami tabi mga tugang mga kabayan sa Rabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtaka. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. Asin bawal man po ang ma-stress sa mga panahon pong ini. The official Silripan Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa BicolNet TV. Nakaantabay man si Raul Bobier Villanueva kay Ma'am Alona Kapitin dyan po sa Barangay Malolos kang Malinaw. Good morning. Kay Ma'am Ruby. Good morning tabi sa imo Ma'am Ruby. Kumusta si Sir Bert? Pa-shoutout na tabi watching here sa KSA Jeddah. Di Guzman family po and Agor family. Taga Kagliliog Tinambag Camarines Sur. Good morning. Sabi ni Ma'am Andrea Di Guzman Agor. Ma'am Gina Malaguinho Cavite, good morning. Ayan, tama yan. Nagpapa-shoutout. Ilag nindo kung taga sa mo. Kumusta po sa mga taga Tinambak Camarines Sur? Kagliliog. Kumusta tabi ka mo? Oy, mga tugang, Biyernes na po kita ngunyan, Friday. Ilang days na sa natabi kita ngunyan na Serbong Sibilya. Bago tabi sumapit ang Pasko na, Sincha ko. Ma'am Ruby. Pirang days na sa natabi, Ma'am Ruby, bago magpasko. Makikaro lamang kita. Magbalo-balo na kita, magpuro practice na kita, magkuro kanta. Ang aning day kita gasudan tulos na patawad. Good morning tabi. Diyan sa Gardenia Hotel. Yan kay Sir Bert sa kay Ma'am Ruby. Nabang naghaloy si Ma'am Ruby, sige isa nang gayo. Kadaw yan si Ma'am Ruby habang tumatagal lalong gumaganda. Ano pa ngaya habang ngayon naghaloy, habang ngayon nagtatagal, lalong nagagayon, lalo pang nagsiseksi. Kundo ka daw ngayon dyan.
Sexy ba kasi Ma'am Ruby? Undo ka ngaya. Inda ka daw ngaya. Pading Macri Negrillo, good morning. Diyan po sa Ginobatan, Albay. Kumusta po kamo? Di Biyernes na tabi kita ngunyan. Ano na daw ining problema? Oy, Ma'am Ruby. Ano na daw ining problema ta sa aliko? Adi, ha? Kung pagpaparaisipon tayo ni, may stress kita digdi, matitigba kita. Kaya ang mangyari kani kung halimbawa magpapara problema kita kening aliko, digdi sa probinsya kang Albay, mainot kita matigba. Day na talaga garing solusyon. Imat-imat ang ilaw ta. Pasko na baga ngaya. Tira na ngayang mga appliances ang rinaraot. Kaya ngunyan gari ang plano ko ngunyan, bakal ako ki mga paimat-imat man sa harong, mga solar na sa natanganing day makuryente. Day maapektara, day maraos. Takon di kuryente, mararaot man sana. Bata pa ngaya pag nag-apod ka ngaya sa aliko, Ma'am Marilu kanya, hindi akin. Pag nag-apod ka ngaya, maparesponde ka baga ngaya sa aliko, brown out ngaya dyan sa may lugar nindo. Maria Joseph. Maabot ngaya dyan sa indong responde sa aga na. Ay, anong pait yan? Ma'am Cecil Nolasco, good morning. Janor Capus, good morning. Kay Chued. Ang problema kay ni pag para stress kita kay ni kita man sa nang mauli maray kay ni pabayaan sana. Magpa-solar ka na sana. Yung ani tabi pa di ang gusto ko gari plano ko ma-solar na sana ako. Dahil lamang magkararot sa ko yung mga appliances. Bata mga mahalo ng appliances ko. So mga dibiling ba? Ay pangyari. Pero ang Albay Electric Cooperative mga tugang may patanid sa satuyang mga miyembro asin konsumidores. Ma'am Christine, good morning. Sa Iguada Tabi ki mga kawatan naman na nagpapamidbid na mga taga-aliko ang naglilibot-libot, partikularmente databi dyan sa may parting First District ang Albay. Nagpapanggap na taga-aliko, ito palan, bako man mga taga-aliko. Kaya may patanid po ang Albay Electric Cooperative. Aning dengaya ka mo mabudol-budol. Siling mo tabi Sir Art Ramirez Gomez. Day kita nabubudol-budol kang aliko. Bibaga pigbabayadan ta. Pos imat-imat ang serbisyo. Phone nga ni kang binaguan sa kontador mi. Isus Maria Joseph, lalong luminang kaon subayadan mi. Kari bagali na kontador sa kuya so may fast forward. Maski dahil man kinagagamit nag-aandar. Sabi ni Sir Art Ramirez Gomez, happy morning Malinaw. Gari si Sir Art malag naman digdik ki Haring Manok. Dyan sa Malinaw. Dyan sa Malinaw databi Ma'am Christine, may nadangog ako na may malag na pala dyan na so 7-Eleven. Sir Art. Ano daw tabi Sir Art so 7-Eleven, taningan mo ki Haring Manok. May tutugdok na pala dyan na 7-Eleven dyan sa Malinaw. Iyo tabi Ma'am Christine. Ayos di iguan na lamang kit 24/7.
na may mabakalan lamang kialak. May mabakalan lamang kitang alak. Maski matanga, pwede. Taigwa ng 7-Eleven. Iyo igwa na databi, pig kukonstruct na ngunya. Igwa ng 7-Eleven. Adi. Sige ta. Mga pirambulan pa, okay na yan. Happy Fiesta pala databi sa mga taga-Baybay, Malinaw, Albay. O Fiesta ngunyan pala. Dyan sa Baybay, Malinaw. Mapwerte ko ta ngunyan tabi Ma'am Christine Mamiesta di. Maski ibo sana. Ko ibo sana, kumbako aruyo, latik, okay na ako dyan. Pero kung may mga karne, di ako, uli na ako. Sira, pwede pa ako. Maski buli na. Pahit kita dyan. Pero kung mga kuro karne, urulian na. Oy, Sir Art, so PNR, mga tugang, Philippine National Railways, mga tugang. Madugang na databi ki mga barriers asin mga warning signages sa mga release kang tren dyan po sa probinsya kang Albay. Dakol baga sa mga nagka-aksidente. May pangapudan tabi mga tugang Ma'am Christine ang sanggunian panlalawigan ng Albay sa PNR. Dagdagan sa mga barriers takasuwa nga warning signages ganing day naki madiskwido aron kita ka na mga Pinoy saka na pag may natitigbak saka kita ma-aksyon aron kita kaya. Ang National Food Authority mga tugang sabi digdi babawasan databi sa presyo kang paroy. Ngay arani naman. Gibo na databing 23 per kilo sa masunod na simana. Ang bakal kang NFA. Nitabi Ma'am Christine dangoga ini 59% databi kang pamilyang Pilipino pigkukonsidera databi ang sa indang mga sadiri bilang nagtitios sa ika-tulong quarter kaining taon. Manyan sa nanindo na rama. Mata sa third quarter sana. Grabe baga ang pagtiyos. Grabe na nga ni ngayang pagtiyos mo tabi Ma'am Christine, day ka pa lamang nakatupad, day ka pa nakaakap. Kakaribok lugod kang akap na yan sa katupad na. So iba, duro-dubli na kaakap, dubli pa kayakap, kayakap. Tupad! Tapos akap, bakong yakap. Pangyayari. Mga yakap sa imo wala magkiprograma ang gobyernong yakap. Iba ganya ito. Hiling mo na. Ay, hindi. Oy, ingat tabi so may mga sasakyan dyan sa syudad kan Legazpi. So basag kotse. Nanutaran po dyan sa syudad kan Legazpi. Yugon mo yan. Maray kita tadeng kotse. Ingat po kamuha so may mga kotse. Iparada nindon sa indong mga lunadan dyan sa may mga CCTV. Pero na nga ni, maski may CCTV, kung nabasan ka na, ano pa may nabiktima po na pinasa susalming ang kotse. Kaya taday mandakin ako mga baryaman sana. So may mga kotse. Pero kita dahi man na kotse tabi manong rodil. Anong labot naman ka?
Yan tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang mga reriparohon ngunyan tabing Biyernes, Friday. Digdi po sa lawag ang satuyang programa. Alas 7:27 na mga tugang mga kabayan ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Si Manny Moxea sa programa Servisyo sa TV. Ano na naman ni Manong Rodelta, malamukon daan dyan sa tabako. Magagandang Malamukon nga digdi sa tabako. Pag malamukon, magbalon katabi na atamong kulambo. Yan man sa nang panlaban kang lamok kulambo. Dahil ka magparakatol ta maraot dayan sa ginhawa. Ayaw. Ma'am Nils Briones, good morning. Mga tugang, mga kabayan, ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan mako. Mamburing Kantada. Diyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners o diyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo diyan. Diyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kay Madam Maylin, ingat tabi ha. Ohayo gozaimasu. Ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Nalbay. Ngunyan busy manggiraray sa Tabaco City. Kasabay taman dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse ang siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Kapa Art Abila kang SB Malinaw. Siyempre ang Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan po yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan tabi ka mo magtaya sa loto. Pako tabi sa Witing. Suwiting sa Albay na manapundo. Ay, sana. Yan po mga tugang, mga kabayan ng satuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Kumusta tabi? Sa mga taga Malinaw, kumusta tabi ka mo dyan sa baybay? Happy Fiesta po sa Indo. Fiesta ko niyan, tabi Ma'am Boring Kantada. Fiesta ba ngunyan sa baybay? Kung piyesta di, happy piyesta na sana. Alas 7:30 na. Haramon tatabi muna mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Konta daw tabi muna ang linya kang pag-asa ha. Nganing maaraman ta kung kumustan sa tuyang weekend. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin pong epekto ng northeasterly wind flow o yung may kalamigang hangin po galing dito sa Hilagang Silangan at nagdadala pa rin ng minsan malalakas na ulan dito sa Northern Luzon. Habang sa natitirang bahagi ng ating bansa, andyan pa rin ang mga localized thunderstorms lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. Base naman sa ating latest satellite animation, wala tayong inaasahang bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw, pero patuloy monitoring natin for possible formations of shallow circulation or mahihinang low pressure area dito po sa may silangan ng bansa at hindi naman ito inaasahan na magiging bagyo sa ngayon. Ngayong araw, asahan pa rin na mataas sa tsansa ng ulan dito po sa may Cagayan Valley,
Cordillera Administrative Region at lalawigan ng Aurora dahil pa rin yan sa northeasterly wind flow. Mahina hanggang katamtamang mga pagulan at minsan lumalakas po pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, kaya't mag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa at lagi magkantabay sa ating mga updates. Sa natitirang bahagi ng Luzon, andyan pa rin ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan, umaga hanggang tanghali, pero may mga areas na dito sa natitirang bahagi ng Central Luzon plus Ilocos Region ang magkakaroon na ng mga isolated na pag-ulan. Pagsapit ng hapon hanggang gabi, malaking bahagi na po ng Luzon ang magkakaroon ng mga isolated rain showers or thunderstorms na usually po ay nagtatagal ng 2 hanggang 3 oras. Temperature natin sa Metro Manila mula 25 hanggang 32 degrees pa rin, habang sa Baguio nananatiling malamig from 17 to 22 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, ganyan din sa Western Visayas and Negros Island region, asahan pa rin ng fair weather conditions umaga hanggang tanghali, habang sa may central and eastern portions of Visayas, partly cloudy to cloudy skies. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, malaking bahagi na po ng Visayas and Palawan na magkakaroon ng kaulapan at mataas muli ang tsansa ng mga pulupulong ulan at mga thunderstorms pagsapit po ng hapon hanggang gabi. So make sure po na meron pa rin tayong dalampayong. Temperature natin sa Metro Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. At panghuli sa ating mga kababayan po sa Mindanao, aasahan pa rin ng maaraw na panahon most of Mindanao sa umaga hanggang sa tanghali. Nasasabayan ng mainit at maalinsangan na tanghali, pero pagsapit muli ng hapon hanggang sa gabi, maraming lugar na magkakaroon ng mga kaulapan, lalo na yung malapit po sa mga kabundukan, at aasahan pa rin ang mga isolated na ulan at mga thunderstorms na usually nga po ay nagtatagal ng 2 hanggang 3 oras. So magdala pa rin po ng payong kung lalabas ng bahay, lalo na pagsapit ng hapon. Temperature natin sa Zamboanga City, pinakamainit hanggang 34 degrees Celsius, habang sa Davao City hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon hanggang sa mga susunod na araw, wala pa rin tayong asahang gale warning or pagtaas ng mga pag-alon. Generally, banayad hanggang katamtaman dito sa may Southern Luzon, Visayas, and Mindanao, habang katamtaman ng taas ng alon hanggang 2.5 meters sa may Northern and Central Luzon. At kapag may mga thunderstorms, posible ring umabot sa 2.5 meters sa natitirang baybayin pa ng ating bansa. Simula naman po bukas hanggang sa Lunes, meron tayong 2 weather systems na iiral, ang northeasterly wind flow dito sa may Northern Luzon pa rin, at easterlies dito sa silangang parte ng ating bansa, lalo na po pagsapit ng late Sunday hanggang sa kalagitnaan na po ng susunod na linggo. Mataas ang tsansa ng ulan dito sa may Northern Luzon, kabilang ng Cagayan Valley, Cordillera Region, and Aurora over the weekend, habang pagsapit naman po ng Sunday hanggang sa Monday, mataas ang tsansa ng ulan sa Cagayan Valley, pababa ng Aurora, Quezon hanggang sa ilang parte po ng Bicol Region dahil naman sa easterlies. Yung mga hindi natin nabanggit na lugar, kabilang ng Metro Manila, makakaranas pa rin ng bahagyang maulap at madalas maulap na kalangitan pagsapit po ng hapon, at meron pa rin tsansa ng mga pulupulong pag-ulan or pagkidlat, pagkulo. Sunrise po natin ay 5:47 pa rin ng umaga, sunset 5:39 ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa weather forecasting ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Sin Reparo sa BicolNet TV. Servisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa BicolNet TV. Ayan tabi mga tugang ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Salamat Pag-asa. Okay. Okay tabi kita Sir Edwin Sistina, Ma'am Risa. Pa-shoutout na tabi sa mga taga Ginubata. Kumusta po sa mga taga Ginubata? Risa Tudjo. Kay Ma'am Franz Regalario Bristol. Good morning. Wasay ansa kong pagka Ikbabalo ko ning i-memorize ning kantang ini pag magtribuna na kantaon ko ini. Pagkarampanyahan na pwede tabi ni Ma'am Franz kantaho. Nga pag nagkampanya ko, kantaon ko ini sa entablado.
Ay na kumatara, kanta sana ako. Saan na yung kanton ko? Saan daw sa banggi antes kang magturo sarong inarangan idulot mo gabus ay gabus sa Diyos wasan taga Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Nailing mo na yan. Kita putulan kang internet signal. Kakakantata putol kita. Pangyayari naman. Signal ta. Sige daw tabi, pakiling daw tabi nindo ko nakabalik na sa signal ta. Gani na ibang pwede ang araw kini. Sige daw tabi, kung nakabalik na kita. Para nagkanta ako kay itong su. Pinaralso ka na ko kang internet. Ay, Diyos ko, na sana. Good morning, tabi, Sir Mox. Kalday. Makasir ka, ha? Sige daw, tabi, kung nakairi na kita, alatunta mo nang makabalik kita sa ere. Para nagkanta ko kaining so, isipon mo sana, namumutanta ka. Nakabalik na. Ay, okay na da, sabi ni Sir Edwin Sistina, nakabalik na da kita. Dahil na daw ako makanta lugod tabi, Ma'am Gina Malaginyo Cavite. Pigpuputulan kita kang internet. Pinutol so signal ta sa internet. Para nagkanta ako. Habo gari kita kini pakanton sa entablado. Sabi kang mga nasagap kong mga marites dyan sa luwas. Pakaarami ninda kan sa mga makarandidato baga. Ang reaksyon baga kang tao, ingay yung makandidato nga siya arog kaya. Ano man niyang gibuhong ka? Diyos ko na sana. Pero yan ang totoo. Yan ang totoo. Yan sa mga pigsasabi. Kaya dapat maging open-minded po kita, no? Tanggapon ta magnegatibo o magpositibo ang mga reaksyon kang tao. Mas maringan iyan na nakakabot sa indo, lalo na so negative. Bako puros positibo ta, baka magkumpiyansa tabi ka mo. Sa mga aspirante tabi. Day gayud nauyunan sa busis mo, kaya pinutol so signal kang internet. Gari iyo, tabi Ma'am Gina. Kanuson man niyang busis mo, manay ka ni putulon. Iyo. Sige,
may imbitasyon mo na digdi si Yorbab diyan sa GPB Mayon Sports Center diyan sa Barangay Paraputo sa October 28 tabi. October 28, Lunes tabi iyan, alas 7 ninbanggi, imbitado po kamo sa Tukak Unlimited Nighttime Ulutan / Timbangan. 8K. So, ang patmani databi, ang kasban 1,000, minimum bet 5,500, event bet 16,500. Registration databi alas 3 nin hapon. Ang league banding per kak 100 pesos. Ulutan starts 4 p.m. Sa October 28 tabi yan, dyan iyan sa GPB Mayon Sports Center para po to Estancia Malinaw Albay. Tukak Unlimited Nighttime Ulutan and Timbangan. O, dyan na po kamo sa mga scholar ng bayan. Ang promoter kayan si Yorbab. Assisted by Engineer Godo Beltran, si Kuya Abi, si Engineer Jun Carpina, tapos sumount Malinaw. GPB Mayon Sports Center Management. So October 28 tabi yan. Alas 7 ninbanggi, pero alas 4 mapunas ulutan. Tukak Unlimited Nighttime Ulutan and Timbangan. Ma'am Nilia Marcaida, good morning. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ang aram mo ngayon, pulutan ba kung ulutan? Iyo man ang gadadi. De kita kaya tatao magwigo, maski magtaya nga ni sa luto, de kita. De kita tatao magwigo, de kita tatao magsugal. Ano nga yung tatao ka? Tatao ko mag-inom. Mamulot. Bagong iyo tabi, Chanor. Tapos si Chued, ang gusto niya ka ni Mr. Ulbutan ng pulutan, so dalopinga. Desa na nga yata. Mapahanap nga ako kay Chairman Godelin Calyo. Kang dalupingan. Uy, birthday mo tabi, Chairman Jodelin Calyo ngunyan. Takong birthday mo ngunyan, kantahan ka. Chairman Jodelin Calyo. Shh! Magparamdam ka. Hiling mo ng babagnit na ini. Ora. Tabiyernes mabagangon niya. Birthday mo niya. Pangyari sa mata ko. Bata pinurunduhan kita kang internet. Paano ini? Kanta na tabi, sir. At ating pupunduhan kita kang internet kisignal. Bako man tabi, Sir Mox. Iyo. Una ko birthday mo ta. Pinaribo ka naman ni Manuel. Hiling mo na si Manuel adi. Pasawayon si Manuel. Gari may linubusan man si Manuel tabi, Chairman. Gari lubuson sa imo, Chairman, si Manuel. Doang beses na ngaya akong nag-birthday sa sarong tao. Ay, hinda daw ka mo, adi. Sige, kung may birthday ka mo, lubuson sa imo. Sige daw. Sa'yo ang pagka. Sa'yo ang inumin. Happy. Sana'y mangsunod mo. Bala ka. Pakaon ka. Sa'yo ang inumin. Maray ka ni magkarokaranta kita ngunya na biyernes. Adi, abo kung magpapara-stress kita.
Dakol kaya kung mga nagkadarangog dyan sa luwas na tigpresentar ko baga sa mga makarandidato, sa mga pangalan kan mga makarandidato. May reaction dyan sa Malinaw. So reaction na ako, mas maurag ngaya kang inot so mga kandidato kaysa ngunyan. Mas maurag na sa mga nagkarandidato kang inot kaysa sa ngunyan. Pangyari. Ano man nga, sisiban nga yan nagkandidato ka. Paano man yan dyan? Ay, tandang tatabi na diretso po yung kilambang saro sa tuya di. Dahita po kait ang karapatan ninda ta. Constitutional rights po ninda yan. Maski sisay, para padyak, ordinaryong tao, diretso po ninda yan. Sabay-bay tabi ang sibog kang handaan, dumantabi kita. Dapat day mabuyong, tapos day magturog. Chairman, pag naginom, day magturog, dapat day mabuyog. Day tabi nindo ha. Ako nakikihuro na sa indo. Pabayaan ta. Karapatan man tabi ninda yan na pag-exercise kan sa indang diretso. Pabayaan tama. Ngunyan, kung habuta, bayay na. Bayay na. Kaya nindo ipagbuto kung habo nindo. Pero ngayon kung tuya-tuyaon pa, bayay na. Bayay na tabi kaya. Ako natabi ang nakikuron sa indo. Dahil na kayan. Respitar tatabi so mga karapatan man tabi ninda yan. May mga iba na pigrawrawan niya suka apelyido. Iba-iba so mga reaksyon. Kaya baga presentar ko na sa indo na so mga pangaran kan mga nagfile kang COC. Pero may mga pagbabago pa yan. Pwede pa yan mag-aratras o abante. Malay mo ngayon so kalaban na ganita kadaklan may kalaban kadaklan one-on-one baka ngayon magparaya ng susaro napag-isip-isip ko ngayon na ika ngayon nakatunggali ko ang karapat dapat na maging leader kan sa tuyang banwaan. Yan, may mga arog kaya. Kaya dakol pang mangyayari po bago po tabi mag-eleksyon. Pa-shoutout na tabi sa duwa kong kaiba na uguton ki balat kang tanso si Imak at si Malon Grabalde watching from Taguig City. Awiyo si Raul ang apod kan baklas. Mahal bagang kilo kan tanso di. Sige. Ingat tabi ka mo ha. Ano daw ko? Ano daw maray? Mabreak mo na kita ha. Ang sabi, magkurukan. Kaya lang pag nagkanta tabi ako, baka punduhon na naman kita kang pupunduhon na naman kita kang internet. Araw kasubago para nagkanta ako kang suano. Pigpundo kang internet. Tay kita kini makadasdas. Sige so gustong magkanta, mag-request daw tabi ka mo kung anong kantaon ta. Mag-request ka mo kung anong kantaon ta. Dahil na ako kibang naisip na kantahon. Dahil ka na ngayon mo na mag-break. Tapos na ngayon mo na yan. Tamalo 8 naman sana. 9 minutos tabi bago mag alas 8. Balon ta daw. Jake
me to your heart. Show me where to start. Let the play the part of your first love. All the stars are right. Every wish is mine. Ours tonight, my love. Tala pala. Pity those who wait, trusting love to pay. Finding out today that it's losing. Never letting go. They will never know the ways of love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world full of strangers? Got to believe in magic. Something stronger than the moon above. God is magic when two people fall in love. I may never know why I need you so. All I need to know is this feeling. Handle it with care. We were born to share this dreams, my love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world full of strangers. Got to believe in magic. Something stronger than the moon above. God, it's magic when two people fall in love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world full of strangers. Got to believe in magic. Something stronger than the moon above. Good as magic when two people fall in love. Tell me how do people find each other in a world full of strangers. Got to believe in magic. Something stronger than the moon above. God is magic when two people fall in love. Amen. May mga amen ka pa dyan na naaraman, ha? Oh, may mga amen ka pa dyan, ha? Sabi ni Ma'am Gina, mariman palan nga yan nga, tapig papalsukan ka kang internet. Baka nauyunan sana. Oh, at na nagpiritaw-pitaw na naman. Pangyari. Ay, napahit tayo ni. 5 minutos tabi, bago mag alas 8. Tantad pag alas 8, pag restoryahan tado ining mga pamilyang Pilipinong tios. Para po sa Indo. 5 minutos bago mag alas 8. Pare ni kay Sir Edwin Sistina. Bakit ba nang mawalay ka sa piling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka. Ang kasama ko ay alaala.
Alam ko na nagkamali ako sa'yo. Sinaktan ng pag-ibig at damdamin mo. Sana sa piling ko, ikaw ay magbalik nang muling mabuhay ang ating pag-ibig. Yugo-yugon mo ya. Nais ko'y muling mahagkanat, mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali, sinta. Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko, laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Sunodunong. Makabagbag damdamin pala nini. Bata mapasko na ayakap-yakap ha. Bakit ba nang mawalay ka sa piling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka. Ang kasama ko ay alaala. Alam ko na nagkamali ako sa'yo. Sinaktan ng pag-ibig at damdamin mo. Sana sa piling ko, ikaw ay magbalik nang muling mabuhay ang ating pag-ibig. Yugon mo ah. Nais ko'y muling mahagkanat, mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali, sinta. Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko, laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Nais ko'y muling mahagkanat, mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali, sinta. Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko, laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Ate, good mo yan. Ay, nagaw. Nangyari gani. Servisyo sin reparo. Kaibahan si Malimok Seya, Mr. Tulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang, mga kabayan, eksakto na po nga alas 8 nin pagkaaga. Mabreak muna kita ha. Sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi,
na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Animboxea sa programa Servisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Alas 8:07 na tabi mga tugang mga kabayan. Ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sa na yan makuha adong National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners, dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay. City Councilor Rener Burse Cantabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang malinaw. Ang Capos Bilo Lotto Outlet, Boss Bob, thank you. Diyan sa Barangay Tinapi, diyan ka mo magtaya sa Lotto. Diyan sa Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Sa Capos Bilo Lotto Outlet. Yo. Balik po mga tugang. Balik kita digdi sa programa Serbisyo Sin Reparo. Ako mapogerarian sa indong lingkod. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana, yan pong aldaw kita nin Biyernes, Friday. Pitsa unsi na kita kang bulan na Oktubre taon 2024. Piyesta mananggad palan ngunyan dyan no, sa Barangay Baybay kang Malinaw Albay. Happy Piyesta po, mga taga Baybay, Malinaw Albay. Happy Piyesta po. Indo. May gusto. Doro, diretso na tabi kita. Art Blanquisco Jr., good morning! Servisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, 10 minutos na lipas tabi ang 8 o'clock. Yo, may patanid po ang Albay Electric Cooperative sa mga consumers asin mga miyembro kang Alico. May mga nagpapanggap da tabi na mga personahes na ang pamidbid mga taga Alico sinda. Sabi kang Albay Electric Cooperative na nakaresibis sinda databik informasyon manungod po sa mga personang nagpapamidbid na empleyado po kang Alico. Asin na nakasulog databi nin dating uniforme kang kooperatiba. Yung mananggadadi. Panutaman maramang kung legit na taga Alico yan. Pag legit siguro taga Alico, so may service na Alico, so may vehicle. Pero kung mga tricycle, may problema.
Base po sa impormasyon, mga tugang, ang mga personahe databing ini naglilibot dyan sa Premier Distrito Cangalbay, Branch 1. Dyan po yan sa First District. Pigsasabi da tabing may daya ang metro kan mga miyembros konsumidores, dangan po pigahagadanin kwarta. Yugo-yugon mo. Huli da. Madyan niya sa Indo. Taga-aliko ngayon kami. Uni ngayon sa Indong metro may problema, may daya. Kung ano ngaya, ariglo na sa nanindo kami. No. Pangyari. Ang nangyari pigsasabi dang may daya sa metro nindo, tapos mahagad kipirak. Duman sa pigsasabing may dayang metro, yugyugon mo yan. Bako databi yan mga empleyado kang aliko. Ang siring na mga persona asin mahigot po na pinagbabawal kang kooperatiba na magbayad po. Kapalit po nin anuman na serbisyo, lalo na po kung regular ining serbisyo o programa kang opisina kang aliko. Yugon mo yan. Mag-ingat po tabi ang gabo sa siring na mga organing modus. Asin kung in kaso databi, ma-experiensyan ang arog kini tulos man databi nindong i-report sa saindang opisina o kaya mag-upload sa saindang numero o nina. Indado ko may sumimbag. Indado ko may sumimbag. Mag-upload databi sa numero kang aliko sa smart number na 0908 6773 393 o kaya sa Globe 0915-9953-455. O kaya ipaabot na tabi ang sendong mensahe sa aliko.care@gmail.com. Salamat, Aliko. I-upload na nindo duman sa cellphone number ninda, sa smart and sa Globe. Pag inapunan mo, dahil man kayo nagsisimba. Lalo na kung maparespondi ka ngayon na dahil ngayon digding kuryente sa samuyang barangay. Sus Maria Josep. Abutan ka siyam-siyam. Abutan ka siyam-siyam. Mag-ingat tabi kita ha. Taba ka may magjaran sa Indo, dyan da sa may parting First District, may naglilibot da dyan. Na nagpapanggap na mga taga-aliko. May sulog na bado kang aliko, sasabihin na may daya sa kontador nindo. Gari may daya nga ni sa kontador kung ilinaag. Sir Peter Encisa. Yogon mo yan. Mapasiring dyan sa harong mo. So nagpapanggap na mga taga-aliko. Mapanggap na taga-aliko. Tapos sasabihin na ang kontador nindo may diferensya, may daya. Tapos agadan ka mo kibayad. Sabi kang aliko yan. O kaya sabi kang aliko ngaya, mag-upload ka mo sa cellphone number me, i-report nindo. O igwa ka mo ki mga ma-experience ang arog kaya. O dyan tabi sa may First District tabi Sir Peter Encisa. Hindi sana kung magsimbag ang aliko pag inapudan mo. Ako nga ni, haloy ko ng tigpaparareklamo tig-clustering na baga sa mga metro, tigralag na sa puste, binaragwang ki kontador. Malaan Boss Peter, dahil mampermi kitawo sa araw. So dati kong pigbabayadan, halangkaw na 2,000 ang bulan. Daday man kami ki mga appliances mo, daday man ki tawo pagkaaldaw, sarong, tapuros warara. Pinakahalan ko kung pigbabayadan, mga 2,000 ang bulan. Daday nga kami nakakakonsumo king mga 100 kilowatt hour. Daday nga di kami nakabot ki mga arugan. Aw tapakaba guhi kan sa kontador. Tapos irinalag na duman baga sa puste, arlangkawon pati. Sus Mariote, tapi minabot ki 70,000 subayadan ko. Gari baga sa pagbaguhi kang kontador, binaagwan sa kontador,
Dinag sa poste, gari baga subumi na kal ako kipahingura ko na appliances, na buminig lang, nag 7 mil, so sa kuyang bayadaan. Ma'am Michelle. Ma'am Michelle Vilches, maapod sa hotline number, wale. Dahil man kinagsisimbag baga nga niya. O yun ang tigasabi ta. Mataw-taw ki mga hotline number ang aliko pag inapodan mo dahil man nagsisirimbag. Pag may concern ka, lalo na. Ngayon dahil kami ki kuryente digdi sa barangay may. Mala yan. Nag-aga na lamang dahil man kinagrespondi. Bata dyan sa may parting first district databian mga apod kay ni mabagulbulik ang serbisyo kan mga arog kan may problema ka. Pag may problema ang sa indong barangay, lalo na pagpurok sa na, ano yung mandigdi mo sa nangya sa eryami, an may daing kuryente. Nako. Tamay nako ako ki-impormasyon mismong empleyada kang aliko ang naka-eksperyensya. Taga-aliko na nga niyan. Tigarapodan niya da sa mga katrabaho niyang mga lineman, mala yan, naagahan na, dahil panayos, dahil pika nagrespondi. Ang nagapod tabi, Ma'am Michelle, taga-aliko man, empleyada na kang aliko. Aw-arog pa lang niya kinan mga katrabaho ko, adi. Sus Maria Josep. So, taga-aliko na mismo so naka-eksperyensya. Taday sindang kuryente duman sa lugar ninda, tigapudan niya sa mga pag-iriba niya. Mala yan, naagahan na. Dahil lamang kinagrespondi da. Nagpa-turtok-lingan da sa mga naka-duty. Sabi, ipaabot da sa opisina, dyan niya sa first district. Haluyon da, tabi dyan ang respondi mananggaat. Mismong taga-aliko na so naka-eksperyensya ha. Empleyado po kang aliko. Naka-eksperyensya kaya. Tig-share ko lang sa indo. Yugo-yugon mo taga-aliko na nga ning taga-aliko na. Nadipisilan pang magkontak sa iyang mga pag-iriba. Kung kita pa daw tabi, Ma'am Michelle. Ka nga ning ikan ma-high blood. Hiling mo na yan. No, balikan ta so sa ko ang gani so concern ko. Tigapot ko nga tata so pag kang binaguan lugod sa kontador mi. Nagalang kaon so bayadan ko. Grabe so konsumo mi. Naday man ako nagdagdag ki appliances, nagbawas nga ni lugod ako. Nagluluto ako ngunyan tabi Ma'am Michelle Vilches, kimaluto sa uring. Dahil na ako nagamit kang rice cooker, sabi sa kuya kang barkada ko, makikuryente yun yan rice cooker. Tumaga, nagtsatsaga ako sa uring na bagol. Duman ako nagluluto, kimaluto sa uring na bagol. Isus Maria Josep. So bayadan ko, 7 mil na. Liwanag niya ako nindo kay ni. Pinahirling ko sa mga resibo ko kan mga nakaaging taon huni. O dahil nga ni, nagti 3 mil ang bayadan may. Tapos kung dyan 7 mil ang bayadan mo. Maray nga Kenny, bata nga ayuman niya nagluwas sa kontador. Iyuman tama man so pakaridik. Ibig sabihin, nalinag sa kuyang kontador. So, pass forward ang dalagaan. Salbata ng pahit ni. Tapos sabihin, iwaya sila nagluwas sa reading. Tama man so reading. Pinaireling ko sa mga resibo ko. Tatigday ko tigwara sa mga resibo ko. Mga pirang taon, huni niya ko ilinghawp. Nakaaging taon, huni niya ko rin kada bulan. Natakang binaguan nindo sa metro ko, sinaglinag nindo sa poste, luminang kaon sa kuyang bayada. Ay nga sir, naglangkaw man ng ganyan sa rate, nailing mo na iya. Naglangkaw sa rate, yun na nga ni, pero nga tatadumilang kaon sa konsumo ko. Ano ako, nagbakal ki mga paingurag na appliances pagbaguin nindo kang kontador? Yogon mo yan. Dahil ka kan mabuisit. pag reklamo mo pati, tama man niya sa connection. Tama man niya sa pasiring sa indo. Iyo nga yan nagluwas sa kontador. So reading tama man.
Hindi niya ko anong solusyon kayo na eh. Ay, di bayadan mo, ito yung nga nagluwa. Ma'am Michelle, baka ma-stress lugod kita, sabi ta, nanday kita ma-stress ngunyan ta biyernes man, magkarantada mo na kita. Nahiling mo na yan. Karantada mo na lang kita. Difficile na baka ma-stress kita. Bawal ma-stress. Kanta kita, Ma'am Michelle. If I could choose to live my life, there'll be no if to say. If I would choose to hold your hand, there'll be no words to say. Without thought, without pride, leave the things that seems to weaken us. Without fear, live your lies. Let a magic turn your life around. Around. Yeah. Ay, kapag yan magkasuway ta, sa rumbil po to lang ka. Pagbayad na sana. Babayad ka kan dahil mo mantig konsumo, salbatana. Karantana sana kita. If I would choose to touch you there, will you touch me there too? If I choose to stay with me, I spend my life with you. Without thought, without pride, leave the things that seems to weaken us. Without fear, live your lives. Let a magic turn your life around. Around, around. Oh yeah, oh yeah. Around, around. Oh yeah, yeah. Na-stress lamang si Ma'am Bilgis kang aliko. Maria Ana Bursal Trio, good morning. Naabot na may stress. Karkarantada sana kita. Ma'am Elena Maria Valenzuela, good morning, Tabi. If I would choose to live my life, there'll be no ifs to say. If I would choose to hold your hand, there'll be no words. Be no words without thought, without pride. Leave the things that seem so weaken us. Without fear, live your lives. Let a magic turn your life around.
Around, around, oh yeah. Around, around, oh yeah, yeah. Salamat po. Nagka-stress lamang kita kan mga pait na naman sali ko ba yan? Yeah. Nakaranta na sana kita? Ano tabi ang mga gusto nindong kantahon ta? Pagtyaga-tyagaan ta na sana ini? Ha? Pagtyaga-tyagaan ta na sana ini? Alas 8:27 tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang Philippine Standard Time. May birthday ngunyan. Happy birthday na sana. Yeah. Pa-relax lang kita. Di pisil ma-stress. Karo karanta damo na kita. Yo. Sige, karo karanta databi mo na kita. Ini para sa mga taga-tiwi. Di ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa Pinay napabalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko. Sabay-sabay. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Yogon mo yan. Yahoo! Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin.
Sana'y unawain ng pusong sa'yo'y palihim. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais mong malaman mo na iniibig kita. Nais kong iniibig kita. Si Mami Boxing sa mga service. Simple pa. Speaker Net TV. Nem. Alas, ano nang oras? Alas 8:30 na tabi mga tugang mga kabayan. An sa tuyang Philippine Standard Time. Digdi kita mo na naman. Tatad naman sukarantahan. Yo, tatad naman sukarantahan. Digdi mo na kita sa pigsasabi kang social weather station. Susorbitabi kang SWS. Yo. Sabi digdi, mga tugang na 59% kang pamilyang Pilipino pigkukonsiderar databi ang saindang sadiri bilang nagtitios. Ngunyan na third quarter kaining taon. Ngunyan sa ng third quarter. Nagluwas kaya tabi mga tugang sa bagong survey kang social weather station na labi po sa kabanga kang mga pamilyang Pilipino ang pigkukonsiderar na ang saindang sadiri bilang nagtitios. Man baga ngunyan, puros man talaga nagtitios baga. You know? Kaya lang, natadaw yan taso, kaipuhan talagang maayudahan kan sa tuyang gobyerno, yulugod suday na aayudahan. You know? Natadaw yan. Ang nasabing survey po, nasa 59% na pamilya o kaya 16.3 million na mga Pilipino nagtutubod na tiusin na. Yugod mo yan. 16.3 million na mga Pilipino ang nagtutubod na tiusinda. Sa datos databing ini pong ikatulo ng taon na masalangkaw ikumparar sa 58% na nairestro po kang Hunyo 2024. As in, pinakahalangkaw po ini sa presente po kang Hunyo 2008. Pinakahalangkaw databi ang self-related poverty sa Mindanao. Naigwa po ki 67%. Pigsusundan niyan kang Bisaya, naigwa ki 62%. Balance Luzons, nasa po 55%, as in Metro Manila, igwa po ki 52% man. Yeah. So, nahiling po sa nasabing survey na ang median monthly expenses kang mga pamilya sa renta pa sa nadatabi kang harong nasa 3,000 na. Mantang ang gastos po sa mga transportation o kaya pasiring sa trabaho, eskwelahan, nasa 2,000 na. Nasa 1,000 man databi ang gastos sa internet. As in sa load, nasa 400 man. Yugon mo yan. Duman pa sa naubos na. Yugod po yan. Talagang mahiling man talaga. O yan mga ni pag may mga ayuda. Kan sarong aldaw, may nagdulok sa kuya na talagang may mga iba talagang barangay na nagkakaigwa ki politikahan. Yeah. May mga iba pang barangay na nagpupolitikahan. Halimbawa, suportadores ka, suportadores ka kang sa ibong na partido, tapos gumina na so kalaban mo, ngunyan, sinda na so nakapwesto,
Nakapwesto na sila. Itong mga suportadores na suminuporta duman sa kalaban ninda, kamo, mas kitios kamo, day kamo nakakalista sa mga pigtatao-tabi, na mga ayuda kan sa tuyang gobyerno. Ano yung mga ayuda kang gobyerno pigtatao sa tuyang ngunyan? Araw kan sutupad, akap, itong patusaro. Yakap. Mamid na. Higwa kang yakap. Mamid na. Sir Javier Bunsa, dahil lamang dasinda, natawan ki ayuda kan sa tuyang gobyerno. Ibig sabihin, igwa pa man giraray. Iyon na supig sasabi ta na. Dapat ko ta na, ang pagkatapos kang eleksyon, tapos ng eleksyon. Nagtrabaho, dahil maghiling ki politika. At magayunon bagahilingan dyan nito sa Malinaw. Sir Javier, dyan sa Malinaw, si Mayor Shi, ilinga sa mga kaalyado dati kang kalaban ni Mayor Shi dyan sa Malinaw. Ngunyan kaalyado niya na. Ang sabi ninda, day kami itinuring ni Mayor Shi na kalaban. Day kami tinuring na bako niya kaalyado. Dai na politika. Iyan so nagustuhan ninda. Dahil lamang namuliti si Mayor Shi o dyan sa Malinaw. Kaya sa mga nasa ibong na partido, maray pa nga si Mayor Shi. Tayo dahil namuliti ka. Pagkatapos kang eleksyon, maski kung sain ka, basta ang importante, makapagserbi. Yan ang dapat araw ka ng gibuhon. Bako na, ngay tamili yaon duman sa ibong nagsuporta, forever mo na siyang kalaban. Forever mo na siyang gigipiton, iipiton, taiyan, suportadores duman sa ibong. Ilinga po nindo. Mismo nang sumanga bako kaalyado ang nakapagpatotoo. O dyan sa Banuan kang Malinaw, yung bagaw nagpagpatotoo sa mga kaalyado dati kang sa ibong na partido. Daimi ngayon na matian na ibang tao kami, ibang partido kami, pantay-pantay. So trato sa muya ni Mayor Shi. Yung baga, sinda na mismo nagtatarang. Dapat arog po kayan. Arog po dapat kayan, day po kipigihiling na politika, day namumulitika. Kung may mihuras na para sa mga taga dyan sa lugar na yan, itao. Dahil pagpiliun. Kundi sa ibang barangay databi, iyon ang problema. Tas yung mga ibang barangay officials, nako, may pigpipili mananggat. May mga namumuliti ka. Na so dapat matawan man kuta na kiayuda, utong nga. Taang tigtatawan niya man sa ng mga ayuda, so mga suportadores niya. Nagduro-durobli na nga ni. At amala pa sana kung tawan gabos, matatapod na nagbabahangon niya ng ayuda dyan sa Premier Distrito kang Albay. Kung halimbawa ngaya sa barangay, itao talaga, sarong beses ka sana makakuha kay ayuda sa gobyerno, okay na sa imo, itao naman sa iba so iba. Bako kung ikana sana, igwa ka na ki-purpose, igwa ka na ki-tupad, may yakap ka pa, may akap ka pa. O di sa imo ng mundo. Itaw man tabi nindo sa iba. Kung may surusubraman ka mo, itaw man nindo sa kuta, dangangay po man ako. Iyo baga? O nanindo sa mo yung mga taga-media? Mga mapira kami. Saan mo man kaming tios? Tapos miling yung taga-media, dahil mo natiglilista ta. Taga-media baga ngayaya? Taga-media, ano mayama? Iyo. Ili nga na palindo. Gayon ko tagong arog sa nakaya. Dahil namumuliti ka. Pero pag namumuliti ka, mabubuisit ka talaga.
O ilingan nindo ta, medyo magian ang dalagan pag arog ka na daing politikahan. Tapuyasi man lamang, sabi ni si Javier, tapuyasi man lamang nindo kami. Maski ako, tapuyasan man nindo, pobre man tabi ako. Bako man sapat ang sa kuyang kita. Kaya nga ni dapat ito, so ano yan aka? Ayuda sa kapos ang kita. Kundi na pahit sa tuya tabi si Javier, bako man akap, yakap. Oh, no, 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 no. Dakol man baga ngayang nagyayakap sa imo, sir? Abay ka na kan mga akap nan tapos tupad. Man nagyayakap sa imo. Ipangyari tayo ni. Kaya tabi kung mapipili pa sa nadi, sa mga barangay officials, makiuron man kita na. Dahil hindi pagpilio. Tay kamo bagan may listahan dyan. Uni si Arog ka ini. Ay nakadua na ini. Itaon ni duduman sa daipa. Dahil ka naman nga mo. Natanatawang ka na ho. Uni nga, igwa ka ng tupad. Kunyan matupad ka na naman. Tapos maakap ka pa. Tiksararo sa nalamang kuta na. Tanganing masabi man lamang na ay salamat na nakabalik man lamang sa kuyang pigbuwis. Makatana man lamang ako kampirak ni Juan de la Cruz. Ayuda, hali man sanan sa tuya. Hali man sanan sa tuya. Iyan na pig-ayudang iyan kan sa tuyang gobyerno. Bakuan hali ki congressman, bakuan hali sa mga politiko. Hali po an sa tuya. Kaya tandaan tatabi mga tugang na bako iyan hali sa mga politiko na yaraon dyan pag ma-pay out. Yaon dyan nagpapurugawak, sige ang purugawak. Bako po yan hali sa inda. Hali po yan sa satuyang gobyerno and hali po yan sa satuyang mga nagbubuwis. Kaya dahil po kitang utang na buot sa mga politikong niya. Pirak tayan. Kaya lang, ang pagkasabot kang iba, hali baga ngayon ni kiarog kayo ni dudunong. Problema nga ni ka na napagdelinsyan pa nga ni kaya. Yan sana nga ni amin nadangog ako tabi si Javier. May nagharantingan ngunyan. May pigahanap na kapitan. Pigahanap kang sarong politiko. Tagari binalasubaso pigtao baga ngunya na. May pigtao baga dyan na rescue vehicle. Basta nanggad pagkakadilinsyahan. Nagdudurula. Igwa ko na ko ang impormasyon na ang proseso pala talaga kayan, gari, halimbawa, natawan niya tabi si Javier. Anong barangay ka tabi si Javier? Halimbawa, barangay Natunawan. Na beneficiaran so barangay Natunawan kay rescue vehicle, ida-download pa lang duman sa barangay nindo, so pambakal kang rescue vehicle. Halimbawa, 1.5 million. Halimbawa, sana ini ha? Diyo. Ngunyan, so barangay officials duman sa barangay Natunawan, maagi sa proseso. Ipapaagi sa proseso, may bidding. May bidding. Kayo man talaga sa gobyerno, may bidding. Tapirak iyang kang taong bayan eh. May bidding. Maagi sa proseso. O ano ka, taso iba pala, dahil man nag-aragi sa proseso. Nagururon sa mga kapitan, so politiko, kung sisay-sisay, sinda-sinda sa may mga delinsya. Ngunyan, may sarudang barangay na daiman so kapitan, daiman pinasabot so sa iyang mga kabarangay, so mga barangay official niya, ang ginibog ang barangay officials, uminagi tabi siya norkapo sa proseso. Sa tamang proseso, uminagi. Ang problema ta ang guminada sa bidding, bako so supplier talaga, kaya na rescue vehicle na. Iba so guminana. Kaya nabuisit so politiko doon sa biyo pighahanap so kapitan. Litso mas ka ngaya. Ngata ngaya tayo baso ng gana sa indo.
Di ba ganyan naguro na kita? In advance mo na nga na isusay mo? Kinuha mo na? No, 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 no. Ibuyugon mo yan. Kahit yan. Dagit na sa sarong politiko ta. Siyempre may dalinsya man siya dumaan. So kapitan man, dahil niya man pasabot so sa mga barangay officials na ito pala nakakuha naman so kapitan. Nem, nagdurulak. Nag-iriwal, tigahanting niya so kapitan, ta so kapitan nagtatago dahil natig simbag, dahil natig simbag so apod kang politikong ito. Tayo ragan nga ni, pigdumanda sa harong tigtaguan. Napurnada so dilinsya. Napurnada. Yugon mo ya. Iba so guminana, tanagagi sa proseso, sa tamang proseso. Ito palang, iguana palang ki, mga supplier palang kaya, na dapat iyong gumana sa bidding. So kapitan man, dahil mapinasabot sa mga kabarangay official niya, kaya uminagi sa tamang proseso. Nabuklo so kapitan. Tapos, ang dagiton, so coordinator ang dagiton, tanawara din so, sa iyang dilinsya, may dilinsya ngayon ako naman. Salbatan ng pahita talaga iniligdadi. Maribuklugod yan ng mga rescue vehicle na yan. May naaraman kaya ako. Pig-download pala niyan sa barangay. So, pambakal kang rescue vehicle. Ngayon, alimbawa sa nitabi Ma'am Joy Cargolyo, 1.5. Ang nakakaaram kang gabos na transaksyon ko si Kapitan. So, Kapitan dyan. Ngunyan, si Kapitan dahil mapigpasabot sa mga barangay officials niya, ang pagkasabot kang barangay officials, so proper. So, tamang proseso. Auta. Kumpiyansaho naman so kontraktor kang saro man sa nabagang pandok, saro man sa ng bihikulo nagluwas dyan. Dahil lugod ng gana ito, ang guminana so saro, kay urag-uragon sa coordinator ta, natatanang gana so nanggana so iba, bako man niya so sa tuya ito. Napurnada tabi Ma'am Joy Sudilinsya. Napurnada Sudilinsya. Hinay ko po. Talaga kita di. Sus Maria Josep. Kaya kitabi ang kalagkan mga taong basta nagad pagkakadilinsyahan. Hinay. Hinay ko po. Diyos ko, na sana. Patawada tabi, Lord, sinda. Taanam ninda tabi ang sindang pinagigibo. Nailing na nindo ya. Kaya sukapitan dangon niya nagtatago. Pigahanting kang coordinator na politiko. Kaya at guminana iba. Bako man nga ito sa to. Ano nga nangyari? Bangan nga in advance mo na susay mo? Kinuha na palang tabi si Javier. Salbatana. In advance na pala so dilinsya duman. Ang problema, tabako man pinagana. So coordinator. O binagi sa tama. Taday man pagkaaram sa mga barangay officials. Pig proper man kang barangay officials. Ito pala may huro na so kapitan tapos so coordinator.
Nauning nga dapat ang gumana, dapat nga dahil mo na pagpagihon sa proseso, taon na ayun na para manos-nos man sana. Ang tapinaagi kan mga barangay official sa proseso, nawa ran lugod, ngunyan, tigahanting ngunyan si Kapitan. No. Ay, ko, nasa natabi kita di. Kamurumundong bareta. Makanta na sana kita si Rabir. Para po sa intagabos. Kap. Dahil ka magpahiling kap, di ba? Maririmati ka. Ah, siguradong tatamo-tamuon ka. Pasko na naman. Ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit pa naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala niyo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Oh, sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sa iyong Pasko. Serbisyo sin repar. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sa rumbang si Manny Moxeya sa program Serbisyo sin repar sa Bicol Net TV. Inunin sa rumbang sa lubang katurugan makukundi si mong iyo
pala. Serbisyo asin ripa. Nem. Sa higdaan. Ikuha na lang po kita 4 minutos bago tabi magalas 9. So, digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan pong aldaw kita nin Biyernes. Friday. Petsa 11 kita kang Oktubre taon 2024. Yo pala. Sa pangaran po kan sa tuyang mga taga-suporta digdi sa programa. Mata. Kay Madam Maylin sa MBY Dormitory. Thank you. Kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao. Sang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse Cantabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor si Capos Bilo dyan sa Malinao. Si ABC President Cap Art kang SB Malinao. Siyempre sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Thank you. Sa pangaran po ni Maestro Neil Adto na samuya pong station manager. Sa pangaran man po ni Dogabos mga parantabay. Paki-share na lang kan sa tuyang programa kaning mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Sa Lunes naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa satuyang programa. Happy weekend po sa Gabos. Iringat na lang po kita ha. Iringat po kita. Iringat, iringat, iringat. See you po sa Lunes. Adios, amigo! Domo arigato. Bye-bye. Serbisyo sin ripa. Kailangan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sipon ako. Sipon ako. Piling ko iniwan. Serbisyo asin ripa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan.
Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World